Lah, tangan gua nyangkut. Jangan nyangkutin, Bang. Enggak, jangan nyangkutin, Bang. Ah, lo gimana sih? Gitu doang aja. Masalahnya, Bang, beda, Bang, rasanya, Bang. Rasa apaan? Ya beda aja, pokoknya bopongnya sama Bang Ojak beda. Justru itu latihan dulu bopong gua. Cuman dari sini ke situ. Kalau ntar Yeyen biar kata enteng, kan jauh tuh Senayan. Tetap aja beda, Bang. Kalau ngebopong Yeyen, itu pasti ada energi yang keluar gitu loh. Energi apa? Aduh, nanti saya CFD ngapain ya? Pakai nanya. Ya kalau CFD-an lu lari di sana masa bangun masjid. Kalau cuma lari doang, Bang, kagak ada romantis-romantisnya, nggak seru. Loh? Lu pernah nonton film kagak? Pernah dong. Nah, kan ada tuh suka di film-film kalau di pantai-pantai. Yang kalau pemain cowoknya lari tapi ngebopong si pemain ceweknya. Ya, itu kan romantis, ya kan? Dia lari sih, cuman gua nggak tahu lari dikejar copet atau apa kan. Pokoknya dia lari aja romantis. Nah, dapet kan lu hayalannya? Coba ntar di sono lu bopong dah tuh Yeyen. Tapi kira-kira saya kuat gak ya bopong Yeyen? Yeyen kan enteng, udah kayak permen, bungkus permen kecil. Iya juga. Iya, kayak permen Trebor yang zaman dulu. Iya. Iya. Yang mana itu, Bang? Ada yang kacang, wah lu belum lahir kali. Nih. Saya kesel, Mbak. Bang Bowo lebih mentingin urusan orang lain daripada urusan keluarganya. Udah tahu keluarganya lagi susah. Bukan nyari kerjaan, kek. Malah nyari utangan buat tolongin orang. Iya. Saya sedih, Mbak. Punya laki gini amat ya. Kagak ada peduli-pedulinya sama keluarga. Iya. Tapi saya juga kagak siap kalau kehilangan Bang Bowo, Mbak. Kasihan Roron. Kasih tuh. Ya udah sabar ya, Pok. Bang Bowo pasti pulang kok. Atau enggak saya telepon Kang Tisna biar bisa bantuin nyari Bang Bowo ya. Makasih. Sabar, sabar, sabar. Makasih ya, Tok. Iya. Loh, loh, loh. Loh kok berhenti? Mogok? Enggak. Bensinnya habis? Enggak. Lah terus kenapa? Ada telepon. Ya, Ibu. Bab, Bang Bowo belum pulang loh ini dari kemarin. Bapak bisa bantu cariin nggak? Kesian ini, Pok Eda sampai nangis-nangis. Aduh, gimana ya? Emang Babab di mana sih? Babab lagi nganterin Mbak Yuni. Mbak Yuni mau beli kue. Bisa nggak minta tolong Mbak Yuni beli kuenya pakai GoBarefoot aja, jadi Bapak bisa bantuin nyari Bang Bowo. Udah sebentar. Babab tanya dulu sama Mbak Yuninya. Mbak, Bang Bowo belum pulang dari kemarin. Saya disuruh bantu nyari. Mbak Yuni beli kuenya pakai GoBarefoot aja ya. Loh, kok gitu toh? Ya udah sini, saya ngomong sama Mbak Yuli. Halo Mbak Yuli. Iya. Mbak Yuli ki piye to, Mbak? Lah wong suami lagi kerja biar dapat duit. Kok yo malah disuruh ngerjain yang ndak ada duitnya toh? Piye toh Mbak Yuli ki? Bukannya begitu, Mbak, tapi Kenapa, Mbak? Ini Kang Tisna kan lagi nganterin Mbak Yuni buat beli kue. Terus saya bilang, bisa nggak minta tolong Mbak Yuni beli kuenya pakai GoBarefoot aja. Jadi Kang Tisna kan bisa bantu nyari Bang Bowo. Tapi Mbak Yuninya malah marah. Dia mah emang gitu, Mbak. Orangnya egois. Mentingin diri sendiri aja. Berarti kan kalau begini namanya Bang Bowo nggak egois kan? Soalnya Bang Bowo lebih mentingin urusan orang lain. Nah, kan ini beda topiknya, Mbak. Gimana pun ya, kewajiban Bang Bowo itu nafkahin keluarga. Kalau buat keluarga udah tercukupin, baru dah tuh Bang Bowo boleh dah ngurusin urusan orang, nolongin orang. Ini mah kebalik, Mbak. No, Bang Bowo no. Malah mentingin urusan orang ketimbang urusan keluarganya sendiri. Habis, Bibu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lo dah. Ada apaan? Saya mau lapor, Mbak RT. Maaf ya. Tunggu dulu, gua ada tamu. Iya, Mbak RT. Ya udah, duduk dulu dah. Lu Jim, jangan banyak gerak. Ya elah lu. Ya, gotong gitu doang aja lu. Abang tuh jangan gerak-gerak. Gua diem aja, lu nya aja yang kagak bisa gerak. Kagak bisa gerak, kagak bisa diem. Lah, orang susah gitu. Nih, ibaratnya kalau naik motor coba dah. Kalau lo diem nih di atas motor pasti kagak seimbang. Coba kalau lo jalanin pasti seimbang. Maksudnya? Iya, lo gendong gua nih, terus lo lari ke sono sama gua, pasti seimbang. Ayo. Ayo coba. Lo, nih gua bikin enteng tuh, gua nyantel. Sono, lari. Yang bener dong. Lah tangan gua nyangkut. Jangan nyangkutin, Bang. Jangan nyangkutin, Bang. Ah, lo gimana sih? Gitu doang aja. Masalahnya, Bang, beda, Bang, rasanya, Bang. Rasa apaan? Ya beda aja, pokoknya bopongnya sama Bang Ojak beda. Justru itu latihan dulu bopong gua. Cuman dari sini ke situ. Kalau ntar Yeyen biar kata enteng, kan jauh tuh Senayan. Tetap aja beda, Bang. Kalau ngebopong Yeyen itu pasti ada energi yang keluar gitu loh. Energi apaan? Energi jin. Laku. Energi jin. Iya kan? Energi capek, ini lo aja ngap. Enggak, ini saya kuat sebenarnya. Lah. Masih jauh, Mbak. Lurus aja terus. Emang di mana sih toko kuenya? Lurus aja terus, Mas Tisna. Loh, kok berhenti? Mogok? Enggak, orang motornya nyala. Bensinnya habis? Enggak, Mbak Yuni, motornya nyala. Lah terus kenapa? Mau nanya orang, Mas. Iya, Mas, ada apa? Toko kue terkenal di mana ya? Toko kue yang terkenal banyak, Mas. Bukan toko kue yang terkenal, tapi nama toko kuenya terkenal. Oh, nama tokonya terkenal? Iya, tahu ndak? Nggak tahu. Ya wes, Mas Tisna, jalan lagi, lurus aja terus. Berangkat. Makasih, Im. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dah. Lu mau laporan apaan? Bang Bowo hilang, Mbak RT. Hilang? Kapan? Dari kemarin sore. Itu mah bukan hilang. Hilang itu kalau udah 2 kali 24 jam. 2 kali 24 jam? Iya, baru dah lo lapor sama polisi. Tapi kata Bang Ojak 1 kali 24 jam, Mbak RT. So Ojak so tahu. Yang RT gua apa dia? Lah. Kok berhenti? Mogok. Bensinnya habis. Lah terus kenapa? Jadi ini toko kuenya di mana? Di Rawagauk, Mas Tisna. Mbak Yuni. Ini kita kan sekarang udah di Rawagaok. Toko kuenya di mana? Ya wes lah, kita tanya orang aja.